Jaki dźwięk? To kalambur, obrzydka mucho. Lata mi koło nosa jagosa. I epigramy, żarciki, przytyki. Te szmery? A! To świerszcze wlazły mi w ucho. Moje ucho! Moje ucho! Jakiś szmer? Kamery junkry świszczą jak puszczyki, damy ogonem skrzeczą jak grzechotniki. Jaki okropny szmer! Śmiechy, wrzaski. O iskierce! Dawno, dawno temu, gdy na ziemi nie było jeszcze nielegalnych emigrantów, a świat wydawał się nieco bardziej przyjazny, na jednym z tysiąca prawie zamarzniętych mórz pojawiła się maleńka metalowa tratwa. Mieszkające na pobliskim lądzie stworzenia szybko wypatrzyły ją w środku nocy, bo na pokładzie świecił się równie mały płomień. Mieszkańcy miast bardzo się zdziwili, bo już od lat nikt ich nie odwiedzał. Ocean był ogromny i mało komu udało się przez niego przeprawić. Postanowili więc przygotować się na przybycie nadchodzącego gościa. Gdy tratwa była już blisko, stworzenia przyniosły z domów dary, które chciały podarować nowej osobie na początek życia w mieście. Ale gdy tratwa przybiła do brzegu, zaskoczenie odjęło im mowę. Nowym mieszkańcem w zimowej krainie okazał się właśnie ten płomień, który rozgrzewał i przynosił światło w długotrwającą noc. Aby nie zmarzł, zaproszono go do jednego z domów, gdzie czekała na niego uczta. Płomyk bardzo się ucieszył i im dłużej jadł, a jego serce się radowało, tym bardziej rósł. I kiedy już poczuł się szczęśliwy, jak gdyby znalazł swój własny dom, wszystko zajęło się ogniem. Spłonęło całe miasto, a płomyk, szlochając z samotności i żalu, znów odpłynął w nieznane.